guys, welcome to my video. Dan video kali ini aku pengen nunjukin squishy collection, my top squishy collection. Jadi kenapa aku bilang TOP? Karena aku suka banget sama squishy ini, dan harganya karena dia memiliki kepercayaan dan mereka memiliki khas yang lain. Oke, langsung aja ya guys. Sebenarnya yang pertama aku akan munculin squishy mango. Ini mango lumayan jumbo. Wanginya kayak mango beneran. Wanginya enak banget kayak mango. Karena itu aku batuk karena ini dengan wanginya seperti mango. Ini enggak slow. So, dan yang kedua ada squishy rabbit. Kenapa aku bilang ini top? Karena dia slow banget. Walaupun wanginya gak seenak kayak mango, dia slow, dan juga harganya lumayan mahal, 125, cuma segini. Ya ampun, ini kayak replika gitu, tapi ini kayak belinya di Banggood, padahal aku belinya di Freya. Pokoknya enak banget. Dan guys, yang ketiga adalah ada yang tahu? Nanti aja itu yang terakhir. Yang ketiga ini aja deh. Ceng, ini dia squishy yang udah rusak. Kenapa aku bilang TOP? Ini squishy pertama aku, serius. Ini squishy pertama aku beli waktu itu, waktu mau retret. Dan yang terakhir adalah squishy Millie the Way yang jumbo gitu. Karena aku bilang top, walaupun harganya 180. Nggak kelihatan ya, 180. Dia slow di semua bagian. Ekornya slow, ininya slow, topinya slow, siripnya juga slow, mulutnya, matanya slow banget. Dan ya guys, itu tadi keempat squishy collection yang top. Mango, rabbit, Rilakuma yang bird apa, aku juga nggak tahu karena aku belinya dekat Rilakuma. Millie the Way. So guys, thanks for watching. Don't forget like, comment, subscribe video, dan jangan lupa untuk komen karena aku udah kehabisan ide, dan jangan lupa juga like karena itu bisa dukung aku banget. Okay guys, thanks for watching. Don't forget like, comment, subscribe. Dan guys, terakhir aku pengen juga sesuatu. Aku punya squishy mango yang tadi dan sebuah gunting. Gak cukup guys, ini jadi potong deh. Masih eman, tunggu matang dulu. Bye bye ya guys. Like ya.